Правилнїк о способе финансованя членом Општинскей ради и новинаром потолковал началнїк Општинскей управи Ромко Папуґа, а поднєшени програми концом прешлого року, як гуторене, буду розпатрени на тогорочним конкурсу, хтори ма буц тих дньох розписани. Участвовац на конкурсу можу и шицки здруженя женох, як и здруженя у обласци польопривреди, лову и риболову. Кеди буду додзелєни средства, нє гуторене. Одлучене же би явна розправа о нарису дополнєня статута општини Шид тирвала од 7. по 21. април, а то окреме цикаве за розписованє виберанкох за нови совити месних заєднїцох.